maayong udto. Time check, it's 1:20 and naka-apron ko kay mag-start na ko gluto. Batian ninyo akong baby sa background, sapot na gamay kay giduka na. Today is our anniversary ni Ruth ug nako. And naay pa flowers si Dodo. Charmas. Nice ba ya? Char. So ako ni ibutang sa bus later on. So for dinner, moari ang akong in-laws, ang akong mother-in-law ug father-in-law, ari sila mag-dinner. So first time na akong magluto og Filipino food para nila. So nakatry na sila kaon dire pero dili Filipino food ako ang among gi-prepare. So first time nila makatry, so I hope ganahan sila. Di man sila picky no, pero hopefully maganahan sila. So pakatulgon sa nako akong baby, and then after that mag-start na ko og andam. So hopefully mahuman ko dayon no. So ang akong buhaton later is umakaya kay chicken adobo, beef caldereta, recipe ni Miss Dayan no, si Love My RR vlog, ang beef caldereta. And then di ko sure kung maapas na ko ang beef broccoli nga stir fry ra good, og of course ang lumpia. Di jud mawa ang lumpia na nakoy pre-made nga lumpia. Normally maghimo ra ko daghan and then i-freeze ra namo. So anyways, balikan ta mo unya. I'll get back to you later if ma-ready na. So see you. Sorry. So mag-marinate na po sa chicken no, kuan siya drumstick nga part, drumstick og thigh nga part. So nagbutang na ko og sani dato puti nga suka. Unya nagbutang na sad ko og this one silver swan nga toyo, patis di ay. And then magbutang ko gamay og garlic powder. Asan ang garlic? Dara di ay akong garlic powder. Knoflook ang ngano niya, kanang magbutang sad ko gamay lang kaayo nga white pepper lang. So binigyan ako ng plants ng in-laws ko. Ito dalawa, and then dalawa din. Bale, gift daw nila sa anniversary namin. And by the way, may assistant pala ako sa pagluluto. Ito, magandang dilag. Dilag gala? Ang pretty naman yun. Oh. Bago siya, kakagising lang niya. Ay, hi! Say hi! Ay! So, ayan na. Naka-cling wrap na. Time check, it's 2:30. So, I'll start cooking at 4 o'clock. So, the longer you marinate this one, the better, the tastier. Charot! So, may ato, day. Ano naman ka day? Nag-atras-atras naman sa ka, day. Day. Oscar pa doon, may ang tanong. Uy, cute sa kong palangging. Ana? Have you hunger? Mama have a hunger. Huh? So, ito na yung mga ingredients para sa dinner natin mamaya. Beef para sa beef caldereta, and then chicken adobo, and then mag-try ko make og beef broccoli. Yeah, so nakoy cheese para cheesy. So recipe yun siya ni Miss Dayan no. So, mauna ni ang resulta. Welk glas wil je hebben? Mauna ni no. Weet je wie gewoon Dat heeft? zijn we toch Henk gewoon. Henk Die Henk, ja, hebben ook kort. met iemand anders en die het ook klaar. Niet moeilijk doen. No wine? Come
maar met de beentjes. Oh. Ja. Yeah, it smells good too, hè? En dan een beetje zin. Ja, goed voor de camera. Je moet ook wel met deze lepel is dat de bedoeling. Ja, ik denk het wel. This is the Oh, sauce no, for... Hallo, hè. Oké. Ja, ik had gewoon honger, hè. Ga maar koken, hè. And you are hungry. Yeah. Ja. Ja. Papa! Dat is voor vanmiddag ook, hè? Waar is dit voor iets? Zoete aardappels. Ja, maar dit. Oeh, dat is Ik denk het ding is, champignons. Mushroom. Champignons. Champignons. Ah, Champignons. We are the champions. Nou, ziet er lekker uit. Ja, Heerlijk. lukt goed. Ah ja! Die wilde wat. Ja, nou is het goed, ja. Gezellig. Ja, nou je melk, hè. lumpia sauce. Oh ja, ja. Wat je erbij. Ja, dit is adobo. Wat? Adobo, we call it adobo. We cook Wat it doe je al adobo? this one. Oh, This is a traditional Filipino food. oh, chicken and then special. Sometimes, we only boil it and then mix with soy sauce and vinegar. Oh, lekker. Doe me goed. Oh, lekker hoor. Dat is goed. Ja. Oh, I like this one. Lekker hè? Yeah. But it's You made it all yourself? Meat and broccoli? yeah, and paprika, Volgens mij wordt het Okay. wel And what is this one? This? potato. Potato. Ja. That's the imitation. Die kleine. Gaat nou een stukje kip of zo? Ja. Maar dan luister, how call that? The little ones? Bounded with rice in it and squash. Yeah. Sushi. Oh, she's a kind of sushi. Yeah, I like sushi. Ja, het is zo. Ik ga aan Als we dan voor 10 uur G ophalen. Is goed. Dan het wij los. Voor 10 o'clock deed deze wel. Because open have to do at 10 o'clock for egg. So yun lang yung vlog natin for today, guys. I'm really happy that they liked the food. So yung adobo, ubos, and yung beef caldereta, ano na lang. I mean, there's not much left. I'm with Anna and Ruth and his parents are on the 3rd floor. So yeah, I'm gonna close this vlog and I hope you liked this video. Please subscribe if you haven't yet, and I hope to see you soon on my next vlog. So thank you.